pima, halabang che chekler det lang la. Neli lahenlo lam penang ningje itum te. Lam kaningje lote neli ke nangpachardak un-e, mamat aphan ma lam kedinji ke neli ke nangpachardak un-e. Lason alam mete neli ke dinde. Non itum homosti along dolang. Arju MAC aduk kechok kechokche. Neli non ri tarlip bomlo. Laso kini tarlip along mane jongsi chokche pulote, neliphan nangjong pamenon. Neli ke komat asartho si keklem. Rat asartho, APHLC asartho si keklem dak. Mane konjo asartho mane keklem nangji. Komane Baburam Timung aphan chairman pilo komat. Neli ali long pu laphan keklem kali. Komane Hakim Bey aphan deputy chairman pilokle, ne ali long pu la kali. Lake alanglitum aphan, ilitum kepahai mane, ilitum adak shareholder kedo-an, ration card kedo-an atumsi ali long pu laso kepahai. Mat thilong ko, J.I. Kathar le kelong kali. Dhoniram Timung le labangso alem along ke, sang kelongdun kali, ali kelongdun kali. Nanglitum Tarabasa rat thilong ko labang. Lake ningje pohut nangnelo. Lasi, chokche, lele ason an sitame, pini pen abang ke, kaprek kaprek along abang arjulonglok pulo tangte party ke nangchot. Neli president si. Neli president do bom nang, neli power do. Neli labangso action abang ke nangklemdet tahai. Mane, mane. Lasi laso abang ke, dak labangso session along pen, labangso executive along pen, masi pajut tok nang. Puthot jongsi lam karjulong pulo tangte, action lo, necessary action, immediate action lo. Labang ke, non labangso town committee election. Labangso committee sengpo pulo tangte, halabangso ward committee area atum ante, isi committee sengpo, halabangso committee atumsi candidate komat aphansi select ji. Alanglitum pensi proposal vangpo. Alanglitum pen proposal vangsi, alanglitum pen chingkipo, constituency atum ke branch committee pen chingkipo, komat aphansi ticket pipon nangji. Laso proposal finally si central committee. Ningpi nangne labang ke. Itum haidet pen ta chairman chunchedet. Di, itum Phuloni constituency angkang atum mathailo je, labangso chairman kechiter ke nang kopine ghus kechoto nang chairman chunchedet mata nangpudet tahai. Ta la kali. Ilitum abang ke non kosonsi arong kecheng abang asosi ame kepavang pon thu nangji ma. Lasi kenangji, neke inut senior most lo ho, nephan nangpipin kroike pute neli ajoine pen bangkep kajui pute ning nuar jam lo chok chidai. Bahasa atum. Ani na. Lasi alangphan ke full fledged lo pulote alangphan ke la photo lo chok. Secretary Titus Dhimal kepangtang tame hadak pen itum RCA, ARCS lapen RCS lo damlo, alangphan ke turchor ta lo ma chok. Lasi itum ining chepaningning nai, itum ke ning keding akhei ane asong pina. Itum ke ne rengchot choklo, hala rengchot choklo pu alam kali. Lasi ne tame senior most langdam pote dak APHLC Tarabasa along haidet ke nesi chairman nai pu ne daring ta chok hai. Hai ma kala. Sita kali lake itum image heno dai. Kethek aling si anuttin ta kethek cholongle lata kali. Lake le te ne member ta longle nangte. Ta hai ke hai ke ne nong dolo bu. NC Hills pen chenglok Dima Hasao, Karbi Anglong, East West ke ne hai-etlo mati. NC Hills hai-etlo mati, nong dolo. Lahelo ne cholonglo, lahelo ne khei aphan ang kangthur pon kangtung ma ke lahelo. Lasi nangtum rat atum athari. Kopi pusi Tarabasa along non akimi atum nangdole chairman pachodet tong ho. Akimi atum nang vice chairman pachodet tong ho. Non akimi ta mali tame MLA ahut pen chon neli hai MP neli atum arong ke poster pakve pen. Non neli haidet. Rat aphan kachari ko neli atum si neli. Irong ve chepai ko. Dorsing Ronghang abang tangka kapilu kali apuru he. Nelitum arong hai un pu he. Uni rat pi pulo. Image kepangri kali. Image kepamesen nangji. Lahelo khei kachari pon atum. Lahelo khei pare ponji atum pu mathara. Non kevangji Phuloni along ta lason athak kichi sai sede nangji. Lapen de ako non ward commissioner lelo 10 seat do. 10 seat mata ning chuji nangji pu doji pu lake chitur khun po. Itum APHLC ke kangle mo lake. Rat mathara. Lahelo non full fledged kalilang. Bapuram Timung aphan non peklok ta la full fledged kali mati. Kali, kali. Full fledged det na, nelitum kopi ma kangsai niki nelitum do. Lake winner approve abang si nangli. Oh, nelitum do lake itum ingsaiji lapen te alang chokche alang bhapa suntuk ke minute isi ta nangne. Lahelo rat atum, nangne odi kadu beta, non ako padolo nang, lapen secretary chokche secretary aphan kitur chor ke e, lom tok mi second ta nangne. Lahelo re, kadu ta nangne odi, je labangso aron ta. Kedamtang abang ke itum chokchedetlo pu abang matha nangji. Lapen itum anaki ke po. Lo ke Bungkring lo, lawan ke chairman peklo lo bo. BJP atum 30 crore le nangpoi ta dudelo la, kano kan atum tang cholo. Ansi ekdom ala nangdunlo ha, mithung lo. Proshashan dam dor, proshashan dam dorde lang, kuselo ke. Ili kedam ni lo, dam dorde lang, dam dorde lang, cheng lang. Dam dorde lang, ni tang delo. Lahelo. Ini la kedam kartu kami ini ta ketong san. Jakhuloni constituency pen chenglok, lapen te Komane ke kopine ke ponji ke la joksi resignation chipiji tangho. Inut banghini pen lamthe tongte pen resignation chipi tangho labang kali. Kisuman atum ke nangphan arju pigi. Lasi pulo ke mondir arnam keplang atum. Laphan ke siwo singlu tangho. Kok pachingtung ra ke pachodet po. Pangchamdet. Mane hala kopilo ma hala api singlu dunlo. Mane hala di siwo ke ma jiwa ta paman medet. Ke lake hala huni atumsi lutdunpo. O lason araksi, lahai ba atum klem klem ra non ke amek pangtang de abin na to ba resignation hangjo. Pulo ke hala aphi nang atum dia atum. Itum ke aphi to ke, ti aru la resignation kechokche latum ke. Asa ba, hokta ba klem de kelak lo, to hukum. Hang ta avelo, penang kinje chom ya bhara avelo. Lasi itum hangjo nang la resignation lok ba ke itum ane ke desi kimi diang tin nami. Lagi te ne pini apor dolok kena bini apor biji pulo. Lahelo te ne bang ke. Kesar ke anu tine sarlo, jai kesar sar nai la ane ke bang. 6-7 kilometer le bang pulo iso nangdun un pote non itum ta kesar la. Ne dai puti wale tanda ke ne tadi chulok endo. Kita amin ya sarsi di kuna ko sarsi. Ola bang si itum kenangji, apor resignation la menangji je dep se kimi dima pusi kadokave dan to chetang sar. Phuloni constituency, Peren Budi. APHLC hai alo! APHLC hai alo! Kachetorbuji alam ke ave. Neli halaso chairman abang aphi alam lo, committee haidet pen nangkarcho lapu-an ning arong lo. Apot jasemet ke la-an chekhili sai nangne detji ma pu. Neli salayong, neli salayong si neli nuvet ningjelo, akehai, ilitum a-candidate barim lo, alangli ingno neli ning ningje lapuson lo. Ilitum ke chithili sai lapu pen ke kehang chonphro abang ke chokche, lasi constituency committee lapen te central committee atum le nangpangsai lonang. Lapen chairman sitame nangpabak lonang. Isi abang kechokche do. Isi abang kechokche do. Seta ne non kechokche puvoiphit ta itum chedip thip nangkok. Constituency lapen te central committee atum aphan jongtanglo le pulo tangte nelitum aphan puthot chejong thunoi pu laso aron abang ke damdedetji ma. Nelitum senior do, lapen nelitum high command do, JI sir do, lapen te constituency a-president do, soyong angno si nangjelo, neli amatsi kenangjelo, meeting jutdet pen, chairman, vice chairman kachebak ke, nelitum lake haidet atum chonphro abang ta chokche. Lasi neli kenangji ke halaso arni abang ke, ilitum a-candidate barim do, Timung Sangho angno ta neli sonsi kenangji, non ta neli ampatu alam akang vangve. Lapen te kadokave bangkep aphan ta cherai thip nangji pulo, nelitum cherai thiplo, bangkep ta dochenlo. Iklai vet dolo. Lasi halabangso arpu nangpek abang ke constituency committee atum le nangpangsai nang pusi kadokave aphan ta thanlo. Longlak. Sitame laso kechokche along ke pini ason thakthak si chidivet nangji. Laso alam kachidivet kejulung dak pen ining chi-oiji ani. Kali. Lapu le ining chi-oi rok de. Parting tangte, lake ahok. Lake majun ta kechokche adim kedo, laso adim kachepat. Kengji ke ilitum along manu. Din along ta arpu do pusi neli pen jongji la. Ahok, ahok. Kechokche ke nangli neli ta do, kadokave ta do. Kechokli adim ke ave, lasi ilitum non ason thakthak pusi chepakeng nangpo. Ahok. Lasi la-an ke neli la-an nangli ta do. Pu abang pu dak nangjok dopi lo nangjok doji. Lason pon ke constituency adai pisi anang pon. Constituency si kopi si komat aphan si piji, komat si kosonsi klemji, komat abang pusi piji labang constituency si lake authority do. Ne ta ningve authority lo, president authority lo, secretary authority lo. Constituency si latum si pivai de latum si. Lalo pon ke central aphan pipo, central pen lason pon pai su, la men atum ke. Mesen akarbar lo, apun ithir jirji. Apen kehai angring kedo ke lalo. Damtang ahut. MP ahut sitame, MLA ahut sitame pu nelitum Tarabasa pu pen pu athak an abangke ahok alam APHLC abang soi ko pu. Ani machini ahok alam. Ako nelitum anat pusitame kado do-et. Sitame pini abang hedi, to tangtang MAC ahut pen machini di mata klalat ini.